Bijang ECA Church 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 3, Session 3. Good afternoon. Kipa umin. Thil jouse hi imacha boi umpon. Thil igel dan pa hin apoh ahi na. Leiset chunga hi eima ikisuhtup tengle, vannoi leiset thil jouse hi akitupsa ahi. Eiho ikitup ding thupi ahi. Pate hi ji le cha nei cheh tauvin tima bangin, namitmona chu min nasei le, nang jong nom nasapon, asei dinga hung sa ahi. Kei chu youth camp a vang hi, youth camp tabanga kache le vang, chabang ho, gollhang ho kahouna khu man theilou ahi. Ajeh chu, nungah gollhang kiti ho hi, kei jong mipa kahi tah jeh chu, kacha tabanga kanop nop a kahou thei. Ahinla mipa hi tengle chun, nangho jong nom nasah lou diu, ken jong hiti behseh chu mipa khat chu direct a kaseipeh chu nom kasapon na. Tunia, ibola ken tu chunga hi atum diuva, achom diuva kapoi ham tile, eima ihina pa hi identify kibol lou, ihina ikihet lou ahile chun automatically a chu bolkhel tam ahi. Idinmun toh kitoh a chu ihin tengle chu imacha boi lou ahi na. Chuchu isei nom u ahi na. Dinmun iseinauva chun mi seichai tauvin, Pathen cha ihinau, Pathen chate chu gou lo ding ahin, Pathen toh lokhom ding ahin, Pathen in, Pathen a jou chu eiho ahitai, ti chu ihaosatnau iseiyuvin na. Hia chu vaicha lungthim iput lou diu, mi haotah a ium dingu, leng tabanga hin diu, leng kiti chu command ding, mi pho pho nam lou ding tine, leng kiti chu koimacha napho lou, hilang khat a sei. Leng kiti chu toilet na tua kisei ho bang chu leng ho dinmun hitalou e. Uicha ho ve ta ko. Ju nathah jongle bang amo le ta ga kha mai kati na. Chu chu uicha di ga kho ha e jong chu uicha bo bo kibol hen la. Ju nai tin kithat le mi hon aching e ti lou ding na. Ilungthim hi chu boi. Ilungthim a igel pa hi action a hung doh e. Ilungthim chu hoi tengle, ilungthim a hi igel pa chu ahung dih tengle chun ihinkho chu hoi jing ahi na. Hichu hintin. Tuni lha langa hin, Pathen cha hitauvin. Pathen chate hin achondan ding, Pathen in hindan ding principle themkhat hi Paul in Christian khat hina chu, hitia chu nam lou ahile Pathen cha nahipoi, hitia nam ahile chun Pathen cha nahi tina chu hilou. Pathen cha khat chu hitia hi lam ajot ding ahi ti pa hi Paul in, very, very example hoitah. Alekhathotna kon akimun chu chu tusun in gavekhom u tin na. Christian khat kahina hi, kanun kakhan, kakhosah dan ding, kahin dan ding hi, iti kahin dan. Eimite hi ifelna pen u hindan ithep lou ahi. Lekha hung ithep thou u chu. Talent jong inei thou chu, football lang hile, hijongle kung fu hijongle, iti kasei da gal bol hijongle, asi. Tekah kana gal bol, gal sat kiti ho bang hi, British khang a pat a hi Kuki ho hi min kidang asah ahi. Apet pet na gal bol, apet pet na position la, apet pet na ipi kibol pha dem ti hi. Ilhu hep hoi a hoi ahi. Hijongle ho hi imang khel tauve na. Pathen in mihem hi koimacha angol asem lou ahi. Ikimanchah lou jeh ahi. Hiche ahi. Leiset chunga hi Indian ho hi min apachat ahi. Indian kiti le, UP lang Central Indian na cheng ho min apachat ahi. Hindan them chu polite, bebahar them. Mi kimu jongle khurum ahi ta, manner nei ta masa. Hindan them. Tun Mukesh Ambani, India gam a hao pen ahi ta. In the whole world a dinga seven position a um khat ahi. Ahao, ahao ahi. A in chunga jong vanleng kingahna nei. Ahivang Mukesh Ambani hu vele chun, ju jong adon lou. Achate jong kingolsah lou. Apa thi ahile achate nin a ministry chepi. Donald Trump, American President, achate khatcha cha va um lou chu. Apa khu tekah khat na Donald Trump khu President khu ateh tai ti jongle achapa tua abana pa khu apoh thei ti chu. A smart thei dan. White House a an kou van toldoh uva, achanu te ho, achate ho an goldoh a, company a tua, apan company vet thei talou, company ho, business ho vet thei talou, achate an bon chu kei vet chu chu. Eiho chu ve na le, apa sum nei achate ave ding beh hi lai chu. Achate, apa hao le jong le, achate abana ave ding um talou chu. Apa mi hao hi a, athi ni le, kichai jeng atama to. Success rom. Eimi te ahao thei mama ahi uva chu ahi uva, hao hi si lou pi chu. Ahi uva hin dan i thip. Ken tu chunga hin dan pa hi kaha sei lou, chu ipi ham itile, mi khat chu apengthah ahile na, Christa Lhagao in apui teng le, Pathen neite chun hin dan chu, Pathen hina ahin teng le chun bolkhel anei lou chu. Ethics kiti hi apoi apoimo chu. Vannoi leiset a tua hi hin dan thip a hi Buddhism asangpi in amin ati chu. Kolgam lah dunga iche le, lamlen pam jouse ka tui bel ga koi ve. Tui votna ga koi ve. Kol numei khat chu a in chenna chu ve nai le, polanga ho sandal kikoi soh kei chu. Lhambu neocha jong la theng sat sat jing ve to. Kolgam ho. Hin dan a thip a thip. Numei khat chu pasal masanga che ding le apon kitup uvin tin, Kol numei khat chun ahi tin apon kitup uvin tin che ve to. Tua jong eimi che vang uva Kol lang numei ho khun in a, acha lo jong le, achung lang hin te hin kikan soh kei uvin tin na. Lai hi tup uvin tin, mun thih choi in tin thih ve to. Hin dan hi poi apoimo. Jan a hin dan, sun a hin dan, jala a hin dan. Eiho chu chavang kut ibol lou jong le va, va ra, jong lou te conference bang jiu. Ti diu ta, sa, pa, po la, ai, ai, ti diu. Jong lou te kikhopna bang jiu. Hin dan hi chu isel nau. Naga te ni pha lou pai chu, lekha la ngai o. Ipum pha lou, asei u chu kei koma. Idea jong pha lou, thusei la sa jong hi. Pathen thusei deh deh hi Naga ten 30% jong ipha lou. Competent hi. Ukhrul a dunga kakimanchah ho asei jiu. Chandel a kakimanchah ho asei uva. Oja Solal, nang tabang hi o Naga lah um le ti jeng chu. Kei chu kapha, apha pen kei katina kasei poi o. Lakha hi, lakhel hi vin la. Mi anei lhom tan. Amo langa anei hoi pen kiti le. NSCN-IM hi ji. Military langa anam advance ji uva chu ti ana. Vetong o kum 30 lhing di, che kum 30 val jen. Amo jong in movement ana nei ta, eiho movement jong neilou, imacha neilou. 1993 vel a, igo lang ho la amo ho, amo ho toh competent kilou, le chu atam dan u, amo ho, ahao dan u, manchah nei dan, phat dan nei vang a chu. Phu le lou vai hon meipum kisem thu a pipe long po vai kikhat to. Ka thanop jeh a kasei lou pi chu. Eiho jong hi mo mi po ve ti chu kasei nom. Ama i feel nau hi ipi ham ti hin dan thip lou jeh chu. Tun tekah khat na chadon na nache teng jongle tekah khat na chu. Chadon ho koma kipa um e, na chadon, na cha ong u chu tui ne e, an tui tah tah, na hon kipa um e, ti jong chu hin dan chu. Upa ni le thum na kisuhto uva le, na ji na cha tah na inchen ding jong hi, na seikhom lou piu chu. Champa nunga hel type nga na na um uva chu, vet na le na. Jani dung hung gollhang til, ipu ipa ten tilpu lungchang, i feel nau hi hin dan. Christian life kiti hi simplify ma le living like Christ tina chu. Jesu hina hin tina chu. Hoi e, hoi ham sei tiu. Living like Christ. Jesu banga hin ding. Christian hinkho chu ahoi de, hoimo de sei tiu. Hoi teitei di chu. Mahatma Gandhi hi India gam a political ahin bol a success na hi live like Christ hi chu. Jesu hina hin jeh a India independence amu. British ho hi violence ti chu kinah kinel a jo ding ahi tapoi. An ngol a fast unto death. Meitei a an ngol nu chu ve tong. Imacha lou a kipal chu la na. Ahivang a chu eiho ni jo diu van. Kuki numei la kum chu jat an ngol a. Ana kui a nose feeding. Hapta khat tou ban glucose kikah mai le chapa aphat lhin masang a kiban bol. Akuni che bol bol he ta. Hospital a kona jamdoh eimi atam atam. Nilhah langa che le, machine nupa tu kadai che khare ti le, che khare ti. I patient lou dan. Gandhi ni patient. All Christians in India follow the teaching of their guru, ati chu. The teaching of their master. After a decade, the whole Indians will become Christian. Christian ho hin a guru ti chu oi apouvin ahil hi phatah keicha ajui uva ahile kum 10 jou teng le India mi jouse Christian te ti chu. Gandhi in atahsan chu. Ajeh chu a teaching hoi val. Adeh deh Mahatma Gandhi in adei chu, "Love your neighbor as yourself." Adei adei. Naheng nakom nangma nakingailut bang, naheng nakom ngailut. Mother Teresa vanoiya a popular na hi Jesu banga ahin jeh chu. Pathen thu message sermon ijat sei jongleng, even me, kei jeng jong, Jesu hina kahin lou ahile, Christian life hilou. Ahi, live like Christ. Christa banga hin ding. Example in, Jesu hi leiset a hung ahi, ama dia hinglou chu. Michonse te ding gelna hung ahi chu. Tu jong naji nacha gelnan pa khat nahin hing le chun na, koima chan nadem lou ding. 100% I strongly believe. Inam lamkai, inam sepai ho jong jong na, amaho ding gel louvin, nam phatna ding le nam khantouna dingin, nam phatecha lungmong tah a chenna ding hing u le, koimacha atosot lou ding umlou. I political leader ho jong, ama inchen ding gel da hen lang, inam u khantouna ding gel u le koimacha vote pe lou ding kium lou. I fail nau hi, even though we are Christian, Christian i vang uva, Christa hina i hin lou jeh u chu. Apin, anoute a-opkhum bangin, Jerusalem ken nang opkhum ding kati, nang nanom poi, ati chu, ipi asei ham tile, api hinin hingin, Christian hinkho hi api hina hin de tina ahi chu. Api hi achate dinga hing chu. Hallelujah. Mu hung len le, ajak alha, ajak alha. Ka! Ti jing u lang. Pang jing u, achate nung langa koi a. Biang upa chu le vatot hina hing chu. Vatot khun atui he he tha op lou. Na jong natui ho nadon lou pi. Naban khet doh uva najinu nangansi. Hiche a chu, mipa khat kiti chu, Christian khat kiti chu, acha hina hin diu. Scratching father. Acha nakhohna, lung amu teng le, aman aneh lou, achate koma neh asah. Live like Christ, ati chu, not to live for myself. Keiya dinga kahin lou. Kachate dinga kahin. Jesun api hin dan chu adei chu. Pathen a toh kitoh. Mun khat a gammei kah a. Gammei akah phat na hi, anoute akah lih ding phat api hin. Mei husa chu tina, achate jouse alha phatecha akhu tup chetna chu. Meikong chu atou jeng chu, mei ahung kon kichai a khu. Achate chu api lhavinga kona ahung doh le, api chu thi tai ti chu lhu jeng chu. Hiche chu Christian hinkho. Eia dia hin talou. Amen. Nacha ding gel tan. Mipa khat nahi a nacha dinga tao lou. Naji dinga tao lou. Na inchenna dia tao lou. Minu naphah jona dia natao lou. Nachate khonung chan geiya hung khan ding khu gel le chun nakingolsah ngam. Thengtah kasei, nakingolsah ngam lou ding. Seivang kasei nom lou jong hin sei jeng kati, naphatchompi khat lou kati. Ji kanei a pat a hi, jingkah breakfast kaneh lou chu ken. Ibola kaneh lou ham, John bung 6 ma kamudoh. Jesun mi 5000 avah a ama kivah lou. Achate. Gilkel tah nu hin jui ho Jesun. Paipeh 10 le paipeh ni val le va nga ni le changlhah pheng nga mi 6000 5000 avah a. Hijongle Jesun changlhah aneh lou. Nga aneh lou. Mi avah a ama kivah lou. Christian leader, Christian father, Christian parents, we have to forget ourselves. Eiho, ikisuhmil ding u, icha, ilhaving noiya, ichate ho phatecha ikol ding. Nang nomtah kholai a nakivah a, ngao phel a nakivah a, nadon a in a nahung kile teng le, naji nacha nasuhgenthei kiti hi. Christian hinkho hilou pi chu, mihem hinkho jong hilou pi chu, sa hinkho jong hilou pi chu. Sahem sanga nem jo hinkho ahi chu. Api jong iphah talou, uicha jong iphah talou. Uicha jeng tuni chan gei, uipi jeng jong, anoute apelou. Anoute apelou. Amen. Achan jong anoute achuh lou. Pathen thangvah, anoute achuh lou. Uicha jeng jong apupa en aneh a, apupa in phatah tah vetsui kula. Uicha hi sagu ipeh u hi kin dih kasah lou chu. Ichate sagu peh ding, uicha phe peh ding. Ulta chu, ahi chu, i chate, mi achapa in apa asugenthei a, anu asugenthei a, uicha hin, an pe nu, an pe pa, pe jong ape lou, a in phatah a vetsuipi chu. Ganhing hina hin talou diu chu tuna. Kasei hi na nop vang. Christian khat chu api hina hin diu. Jesu nang Jesu ajui chu. Hallelujah. Api hina hin diu. Christian hinkho kiti chu. Not today. We live for the future of my kids. Kachate khonung ding thugelna kahin lou ahile Christian hinkho lou. Katupa Mamang hi jin in a kajao nom tan chu khat jong kamu chu ahivanga, langa S Molen, Singngat khala khu kakiman chu. Hia chu kache man ta. Mamang avangphat dan chu na. Nao nanei lou lai chu boi tai. Hia nao neilou nahi ahile, iji toh Pathen loupina ding chapang penna dingin, seingai chapang penna dinga chu tao ngai chu. Eiho ho hile mo kaldoh a, kibol ngen ahi jeh a hi kisuh lou chu. Taona pang lou. Taona jong kimang man lou. Pakai jong kiti man lou. Kiyari a ba. Amahon khu lungdong jiu. Tulai na thusei hi atan lhot lhot ne pi ti hava ti chu langa ho. Ken mai ka kisuh he kati chu. Okay. Hiche a chu ichate ding, ijite ding gelna, mipa khat in. Houbung khantouna khat na factor khat kahi ding ahi. Kahinkho kona mi tamtah in apha ajildohna dinga kahin teng le chun. Hiche chu Christian hinkho. William Booth in Salvation Army aphudoh a chu, atheme u chu ipi ham achepiu chu. Others first. Philippi bung 2 chang 3 a khu. Consider. Nangma ding jeng thil ve louvin adang ho ding gel uvin ti. Christian hinkho chu na. Ei ding gel talouva, ijinu ding gel ding, ichate ding gel ding, amen. Tusanga na dinmun nakisuhtup mai le, imacha bol hih jongle chun na. Molnom a Thangbem, ajinu kaloinu anao chu. Keima chomkhat jaova, lhakhat nam khat ju ngol mai mai jong chu na. Anu le, kipah dan chu. Kimboi in, kakidu hut de ti chu la. Lhakhat suti dan chu. Lhakhat suti apeh mai mai jong chu. Lhakhat suti sengson abol chu. Aji achate, imut jong anop dan, iti nom hitam ati chu. Ahile, lhakhat pa chu hitalouvin. Nathi toh kahin, khamna thei mong mong tong kha talouvin, um mai mai jongle chun, najinu chu paradise a nakoi chu. Nachate chu paradise a nakoi chu. Tua kei kholei jat chi jongle kaji kachate hin. Apa lungkhampi lou chu. Ajeh chu kipana thupha seiya chi ahi. Kaloinu dinga ana la nel chu. Oi, Pu Sola, hoiya che a, tile kajinu khun, hoiya che ding nange, Pathen program te lou ama kalsong ji lou nahet u chu la, tile asei dan nom a chu na. Nanga pa chu hoiya che a, tile najinu hoiya che da a, kho che pa. Nahetna mun uva che che chu la ipi ni do do ngai hi o. Hiche chu insung lam ta chu. Christian khat ihin ding le chun. I Pakai pa ding gelna ihin diu ta chu. Chuchu outward chu. A diagram chu ga jing kati. Hi sap teni ipi sem vertical and hi horizontal. Apoimo chu. Mi ding nagel thei lou le, Pakai toh kha. Pakai ding nagel teng le, mi ding nagel teitei chu. Ajeh chu Jesun asei chu, nalah uva aneo khat nabolnau chu kei neibolnau ahi ti chu. Nalah uva aneo khat nabolnau chu kei neibolnau ahi ti chu. Matthew 10:42 a pat a isim le kimu chu. Kamina solchah khat nabolnau chu kei neibolnau ahi. Themgao khat nabolnau chu kei neibolnau ahi. Themgao pa man jong nasan diu ahi ti chu. Hallelujah. Amen. Akhuti le Pathen hou chu ipi ham? Mi chunga naphat lai chan a chu Pathen nahou kisuh e ti nei chu. Pakai, Pakai, Pakai kitin lang. Pathen kihou le insate lang kinga, insate bang khu uicha dan ijun kitah khum khum le ngel nen tompa khun na hallelujah chu na amen pi ve tu. Pakai, Pakai, Pakai kiti hen lang. Ichaten e thai u se kichun tup sen len lang in tomte insunga kile lut le Pakai hin le. Nahi chal ta. Hithei lou chu. Ta ka u vang khan. Ei neipi, nei neipi khan. Noi ta na kaya na. Asam ho khun aga ajut pi a. Hata ta na bol a le chung langa pa khu revival chang ahi chu. Ahivang naloinu toh nakihou vang chu chunglanga pat athoh joulou. Hallelujah! Chiang hon nasa thou chu, nei nga lal ta ba. Dan chu, tunia hi kou su dan ta chu. Kei jong kaha chang a tha, achi popo le kei jong phailang kadal de kati chu. Hallelujah. Nupa phone a ikihou a ikingai a, ajolpa jong hi val momo, alup kon sile, aning toh kihou hou jeng. Jan hi dunga kidei tha dan dan. Phailei ho po gasei lhon a na. Iji toh kilunglung tah kingai tah na dialogue nabol a nakihou lhon khu, van Pathen in nathoh lal chu. Kipah ahi chu. Bazar a kahin neipi khu akhut katuh a. Bazar meilhou la kakai la meilhou jong avet nu. Kei jong katha nu. Kigot chihna ichi didi le khun. Chunglanga pa khu revival chang ahi chu. Hallelujah. Amen. Worship. Pathen hou kiti hi. Houin a laisa thu isei sese lou pi chu. Na intomnu, na insahpa, na inlhangnu chunga alunglhaina kipana diuva nahin maimai jong khu Pathen hou ahi chu. Chu khu vertical and horizontal. Pathen nahou ahile, najun thah jing jong khu hung nal ding ta. Pathen hou lou chu, jun athah jongle kichim nalai hi chu. Kap le. Ipi jeh a hita chu bol them le, Pathen vet ding abol lou chu. Pathen mu ding pa abol lou chu. Pathen ageldoh lou jeh a chu nop nop a kichim thei chu. Mi amu lou pali khahso kisena, intomte banga. Iti ho bang chu. Ti kha khan nantomten bu neh pet a khahso nanim jong chu, Pathen hou atoh kha chu. Kati tompa jong vang mi ding agel hih ve, ati chu la na. Mi ding agel hih ve. Kon khat didi khu mipa kin tin ichaten en ne tan tin na khahso ne ta. Mi ding momo gel lou. Pathen Christian a thik sei lou chu. Christ like chu ipi ham tile considerate life ati chu. Mi nomo sah ding ahi. Insahpa nomo sah ding ahi. Pathen hou lou leng lang go la khu kalen lut na. Kansah kanlhang toh kakinah ding chu. Ka in mun hi feet 5 mang ahi. According to my pata khu 80 by 70 chu. Kathah teu le feet 5 mang chu. Ka insah, ka inlhang hon alah u ta chu. Police ho kakou a, amen ho kakou le, achamen a kamat ding. Bol thei ding chu, kabol lou thu a kahet chu. La, Lamka lang ho gakou jong leng na. Thu chi hing ding chu. A hen lang F hi jong le kati. Akham kham a kikhetpi soh kei a chu. Thilum dan he ding thei, nahung suah pha lou a kiti lungleng jal ding chu. According to pata chu kache le, koimacha pha lou ding chu, ahivang koimacha nei mu nom lou ding chu. Solal jong laiya bol theina soh bol e ti. Pathen thu kasei jouse, ka Pathen thusei chu koiman neh lou ding ta. Kaloinun nop masa chu. Chong ahile tante. Money is money, land is land. Ijun thahna kham, ithahna kham, ikhenpi u la phai jing. Ithi ni teng le, igam itoupha ding aneo aneo ahi. Mi athi teng le pate len alum poi. Mi jouse, vaicha jong le hao jong le kimutona ding khu cemetery hi chu. Cha khu koimachan apata kichoi a. Chi lou chu. Mi athi ho khu apata nahet uva navui uvam? Bijang a thi jong le, Churachandpur a thi jong le, ahao jong avai jong, kibang sena. Ikimutona chu ijat ham. Cemetery chu. Gam jong len lou itoupha khu. Adung lang feet 6, avai lang feet 3. Phaya lou doh. Nalen lut lut le lei khat ten breakfast ahung lhung tai. Kakilo set lou. Kolosse bung 3 chang 5 na, greed is idolatry ati chu. Kiloset kiti hi mi ding igel lou. Igamsung hi kiloset in ineh chai diu ta. Thapali phu jong le, ei lang kineh lou, mi lang kineh, kineh. Churachandpur langa fencing sem ho athem athem. Akikah khun bim ga kai in tin chen kam teng le na. Ama langa bim khu lutsan tin. Bim akichaina apam langa khun ga kam be ta. Pangal houbung kitam ahi chu. Lousin ba houbung. Tuna hi. Kasupi kha khat kasuhlhaseh, kacha kalhuh, kaji kasuhlhaseh nen, kei sehseh pon, angailupa Pathen atohkha ti hi Christian ethics ahi chu. Singngat langa Oipu Chungthang ache le, jukham ngau phir khat ahung kaldoh in, Oipu Chungthang amu phat in, "Ha, Oipu, kapenthah na pa, mi ho koma vet lou chi pa, crusade na kapenthah e." Pathen natoh beng ngah ngah ding kalung aja e ti chu la, chi pa kamu a chu. Kapenthah na pa ta bijang a ikimu ahi ta chu nabol le le, ikitho di chu in, ikitho te. Hin geldoh u na. Sinai ham ahilou le, Chelem ham ijotpi ngai. Hiche a chu sopi teho, Pathen thangvah. First point a kasin chu, live like Christ. Jesu chun ama ding agel poi. Hallelujah. Amen. Anina, Pathen chun ipi hinna imu chu, forgetting his life and forget not others' life. Ama hinna pa asumil a, mi hinna boipi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um e. Hoilou ham? Christian khat chu ahita chu nahin ahile kon nasei sei ham? New Lamlen a kahung kipat til lai a, kei hi ahitah pan a ka extreme chu. Kapenthah pan a hi, mi toh kakibah louna khat vang chu. Kapotna jong la hoise. Kathusei hi, ti kasei da, gang a chu. Thu kasei le pulpit kakhet chu. Tahi pulpit kadalhah a thu kasei ta chu. Ajeh chu kakhut hi um thim thei ji ham. Pulpit kakhat le, New Lamlen hon, "He, jani dunga pulpit kisemdoh na, na Solal in akhet set gam dai tai." Chuphat na hin nungah khat hin, "U Lal," Mary thi ta chu, Mary hin, "U Lal, pulpit khen louva kho thu nasei thei lou ham, U Lal, kicontrol in. Ajeh chu nupi ho phun phun jeng uve," ti chu. Kei jong cha hi, hiti kaga beh got teng le kakitim ta chu. Pulpit khat kahung kitim jong chu ahah e ta lom lom. Nangho ju ngol ahah tabang chu. A habit kiform ta chu. Kakhat louva thu kahin sei phat na chu, nupi hon ipi asei, alhadah ahitante pulpit akhen khat ahi. Ne tia. Koima chan Solal a support lou chu. Kahatna ding, lhagao a kakhatna ding, koima chan abol lou chu. Ju don sese, ju kham sese, phamoi kati nailou kei chu. Na insung ding kagel jeh a kasei chu. Chonset hi a color tam a chu, a variety tam hi. Pathen natong khat idem dem jong chu Pathen douna ahi chu la. Solal nadem uva ahile, kei itohkhah lou chu. I umpipa, i ngailupa tohkhah. Najinu kadem a le nang natohkhah. Achompa hung um thim lou, asaopa hung um thim lou. Umdan chu kati. Keihon vang kinei lou a kichat dih dih ahi na. Anei ho dia chu oimo dih. Kei dih dih hi. Soloi bang khun choi nei leng na. Jingkah a kamu da ho a cha ho kakap dih a lah ho kalah lou. Kakhet lih lih tho dih. Pu sot sot na kalha. Nehpi hi ve. Ken mi hi kei sanga phamo kamu lou chu. Ahivanga, tua kasei ho hi koi a kona kajil, kajuipa Jesu a kona kajil bou chu. La sempan ipi ham, "Let's forget about ourselves and magnify the Lord and worship Him. Let's forget about ourselves and magnify the Lord and worship Him." Eiho kisumil in Pathen hou taute. Jesu hi cross sunga hi ama kisumil a nang ding gelna taona lai ahi chu. Rom bung 16 chang 3 lam a kajo. Ole 16 lam a. Ama ding jing akigel poi ti chu. 16 ta. Ami ti 15:3 chu jep ti ha. 15:3. Ajeh chu Christa jeng jong. Ama kilunglhai lou ahi ti chu. Na, phatah a ngai ta, nahouse ho, nahouse nau chu kei chung a, achu tai tia, themgao in ana sei chu ati chu. Naja tauvem? Solal house na jouse koi chunga chu? Jesu chunga chu. Nang nabolse chu, jouse chu koi chunga chu? Jesu chunga chu. Amen. Pastor khat naseise na chu koi chunga chu? Pastor pa chunga chu lou. Ahuhhingpu chunga chu. Hallelujah. Nangin hilanga khaini nane a, kua nane a, raja na ne a, toilet na ahilou ta, medal hoilou ta nachonna hin, koi chunga chu? Jesu chunga chu. Jesu chu worship kati. Let's forget about ourselves and magnify the Lord and worship Him. Eiho kisumil in, Pakai choiya u hitin, Pakai hou taute ti chu. Amen. Bazar a nache le naji nageldoh le thei nachoh, nakinungle toh najinu kipa dan. Phone naga bol a, thei kijohna mun a kading e, darling, darling. Thei kijohna mun a kadin chu, nadei di ba, asan pipi, nahet chu la na masanga, khatvei, Kohima ineh te chu, kijoh chu, kan choh da, tile. Aya, kipasa a, sum nanei na, tile. Ipi vat da ham, nang choh, nang thei choh nadi chu. Gati ahile, thei aneh masanga kho revival chang ta. Amen. Hichea, najinu kipana hi koi chunga chu kit am? Pathen chunga chu chu. Nacha kipana koi chunga chu? Nang chunga chu lou, Pathen chunga kichu chu. Ijicha chunga, ei kisumil a, ijicha chunga ibol jouse hi Pathen hou jao. Pathen hou nai chu. Tai ho lou ipoh ngai ngai kipoh lele chapa. Ijinu poh ngan kidel lele kiti chu dihlou chu. Worship kiti hi horizontal um a, vertical um a. Pathen thangvahna. Christian hinkho hi anom anom chu. Kei kahung suh a, dining hall a kihoulim jong khu Pathen hou chu. Tuin ka lamkai pon mi abolna seng chu iti ngainom um tam na. Ijong ithanom ahi chu. Ka mo chu ka ngai chu, ka khut jai chu, jai chu. Peng! Khat pa, kisem tha hi. Nang bol tabang ka upan mi khat na bol chu ka tupa u khat, ju kham po po le, tou thang ho tin tin na. Tou thang jong gem te numei toh ka kichen di ti ka vangset na. Ju kham se khung sai ho. Ka jang amin, sat kisunna thi kiat bang khun he chu la na. Aphal che chu pa ho. Achoi a, angal peng ajet boh chu. Bong ni, mun ni ajet boh pi chu. Sija ajen chu lakh 1 le 50,000 liu. Ping tha jing chu. He pu, ni ma jet boh le chu so na kiping tha te da. Na gei va le ti chu. Hallelujah. Cha cha jet boh chai chai a, a upa na achungchang thusei ding pa. Na naopa hung kivet no. Apao doh se le kingailu te ta. Mi chanu kitoh pha. Mi phung mena. Ju kham le kikham thim ta te. Tham tou thang jouse chou chou. Ya chu tunai angal peng ka jet boh ken na jen pi nange si kichang na liu lou de ti. Sija kipolu na ka upa na jen. Ajen pa na ko ping tha ji. Tu khun asei va le ju nam jong le ka lu su e ti. Thina khat pha na ju nam tui ta lu. Ya chu tuna nang bol chu nal ka sa va ma cha pheng. Bol ding am le nin seipi kit no ka ngai nom. Hallelujah. Mitha hi thei lou. Mitha hi thei lou. Mihem khat in ahinkho kikhelna dinga chu anything can be done. Ima jouse bol thei chu. Min acha lou kama koi khu bol a koi jong aphat pou le tina chu. Rehab center a koi khu en tui in tin bu tui in tin asa nen te ta kikoi na isa. Alung an khelna di chu. Nanun lou kama nakoi najeh ma, napan nahouse na, pastor hon nahouse ma, Jehovah nahou a lampi a najeh jongle lunghang hih tan. Pathen hou chu soh chu abon cha kei Pathen hou ahi. Pastor hi mena chu phat jouse nui nui di ti le, eiho gel dan a hi lhagao mi ahile. Khat in itol ho. Amalang an pe. Ayo! Lhagao mi talou chu, chu khu lhagao chavai hita chu ne. Mingol lhagao chu. Lunghanna ding muna lunghan ding. Ban goljitna ding muna ban goljit di chu. Jesu jong Jerusalem alutna chu kaidongna, bapal ju ho, kelngoi ju ho, ale thang jeng chu lunghang a chu lai pi jam, anger of love. Gelkhoh ngailut jeh a lunghan chu. Najinu nahou va kap puma nahousen hi. Akinepna thon ta chu. Numei kiti chu la khatvei, khatvei nachaidoh chu la mi ama second hand ta chu. Sangkhol toh kai le vang chu second hand chu kijoh lha chu. Mihem chu second hand chu kijoh lha jou lou. Mi spoil nabol a. Najinu pura second hand hita. Anunga apana kei vang. Kajipa chu, o, ju don lou kade, akham lou kade, ti chu, numei jouse kilungtoh tah a taona ahi chu. Elam boipu. Tua pan ahi, nehna. Nakinungle a pan ahi. Phatecha najinu. Ngailutna neitah nabol ahile, ana ve tam, vitamin ngailou chu. Ani, ani a kidu di chu. Pasal chu ji ahung hoi kalse chu. Yai. Ahung hoi cheh cheh le na. Eima ma kito ngai chu. Ahung gop cheh chu le, eima ma kimang ngai chu. I lunglut mo cheh, lunglut mo cheh. Ahi chu, ama chunga ka lung lhai he ta, tha na bol kit le, penalty na neh kit di chu. Ne dam. Ka ji chu, agon la, a thaosah di chu. Akipa lou, ala kipana ding lampi ka hol di chu. Hichu chu Pathen hou chu, Christian hinkho chu me. Pengthah lang nisin na pa na chunga lungdam mo lou, nangin hoilah vang na kilah di. Nang nisia, kholai na nop nop na va nisia na jinu mitlhi alon le, mitlhi phul a pa khu, chunglanga thip be lou chu. The God of vengeance. Pathen hin mai ni nei chu. Amai lang khat tui, amai lang khat mei chu. Hat jouse nui nui Pathen hilou. Ama jong an bol nga lai le. Tsunami ve tong tui khanglen panga sap tia kol tian tet tu na kisil kisil a, Pakai an kiphin lunghang uva. Tui khanglen an no le. An del vel doh tet tu na coconut ta ta na kinei uva. Ngapi oi sunga direct promotion lenglut loi uma. Hilam nga ten kivahna nei chun helou. Pathen chun bol tange tila bol jing hi chu. Nangho atom bomb, nangho neutron weapon imacha hilou. Thangjing mol khon lo chi mai le mol nom a khu leinang la ipi cemetery longkhol tupi man man ngai a min jan khat kan na vui chai ta diu. Tang na go ya kan sei pi chu Ukhrul loisin na ngai ji di Isor gama ki party ko to committee su pham ba darkar lei te ka. Mol hi phatah a phe nai le, asung langa boncha jan khat ka na vui jing thei uve Tangkhul ho Pathen kihou uvin kati. Zakai chu thing chunga kal a, Jesu amu phat in hung kum in, hung kum in ati le kum in, nangho na kaldoh ngal le na kum thei pouve kati le. Tangkhul hon chumi, jam chumi. Kah khat pakhat ta hei ba, kum tha ba hei ta ba Tangkhul ni ati ta. Numei sisin ka nung an jui chu, ocha, ocha. Tangkhul gi message a chum ba do ja na ngang thok ka re. Ocha, ocha, ti pasal ho khat chang ka nung an jui lou. Jong ho a ka ho. Mo khun oja jong helou pa chu ocha ti. Pu mei ho, mau khan in Meitei koma kho, Meitei nu chun mai jo chu. Mai jo chu. Imagi emergency hobra ti la. Thorai machakana nang mairin hoba jon gadra ne. Hodar di pamte ti. Ama chun haobra ti nai chu. Hobra ti. Meitei nu gel dal chu kon mai a hom, a hom a ju dam ti sa. Kina lo la na. Khat nu jong ju la lo, khat pa jong cho lo chu. Mo la. Mai hobra. Imagi emergency hobra. Hobra. Ikai khumnabada matik charaba ti amin, mau te khun mati charaba ti. Mihem chu jat jat kiu mai chu. Tu jeng a room a na bol kho na loipa ding gel in lang hing pan ta, na loipa ding gel in lang mi gel ding ta, mi te ka kha na koma imu ta nang la, jang kho ba ka na loipa ta na eu eu jong chu, mi ding na gel u kilo. It's not Christian life. Light off, ti la light off jeng di chu. Imut phat le imut di jeng chu, tho phat tho di jeng chu chu. Iso so ta chu A to Z chu kihil ngai am kati chu. Baby nei ba. No longer baby. Forget solar. Start living. Solar ka boi sot a sot ta. Ha lai cha tao nei ma le Pakai. January a pan in December chan gei in Pakai mun dang a kila hen lang mun lang huipi nung hen lang tui khanglen tu kenong hen lang opa tui lidi mi sang tam ta thet jong la o Pakai. Kei le ka insung mite nan phasah lou jeh in na kom kipa thu ka sei na hi, ati chu. Am dan chu khulang a ho thi ho ho sa lou chu. Na lungthim se chu Pakai koma report bol le le tai ti. Ta ka sei chu. Many prayer na. I taonau tamtah hi Pathen lungnatna ngan chu. Chule tekah na malaria hung kitol, hinglim langa hung kitol lhava. District Hospital a um a i taopi uva. Minu khat chun Pakai. Thokang lang hen lang malaria vei jong le o Pakai. Kei insunga khat cha. Nasa dammo behel a na koi jeh in na min ka thangvah e ti le. Ama chun Pakai chun ahile mi hinglim langa kona malaria hung vei ho la na jao lou jeh a khun na kipa ham ti le. Sei, ipi na sei di. Billy Graham in chapang khat taona record abol. Hitia tao chu, "Lord, if I pray for myself, give that answer to others," ati chu. Kei nei peh ding ho chu, mi pe nati chu. If I pray for myself, forgive me, nei ngaidam in kei a dia ka tao kha ahile. But, please give, na, the answer of my prayer to others. Ka taona nei donbutna pa hi kei nei pe hih in. Ka thumdoh chu kei nei pe louvin midang pe nati chu. Billy Graham hin na lasa behseh a. A lekha jihna record. I numei ho la taoseh le Pakai, ka jipa nei bol genthei na. Pakai, ka thu jou tapoi Pa. Ajeh angaipa beh jong chu kipah hen lang, alhase hen lang, lungheina beh nei le pha dia. Na taona jong ka kidah ti kin. Mi phatlouna taona a kisei a, mi gentheina taona a kisei a, nang chunga lhun lou jeh a kipa thu nasei khu, Pathen kipana hilou chu, Pathen lungnatna ahi chu. Bible a nadei pen, Jesu hin dan chu ilah diu ahile, forget yourself. Tua Bible ka cross sunga jong ama kilunglhai lou ahi ati chu. Amen. Gethsemane hon a chu khatvei sese, nalung ahile hiche khon hi chon mang ati chu. Khatvei sese jao chu. Kijai lou pi chu. Nangma thu thu hi nati chu. Chu kha kichaina chu conclusion. Kei thu thu hilou, nang thu thu hi nati chu. Christmas nehkhomna nei teng kila chu. Houin kai lou hoi koima chan touna dohpi lou. Simang pachong. Pakai Jesu jodoh sese khu touna hoi tahtah hin dohpi uvinte. Minister. Veng sunga a in hoi a cheng domdom. Meithai lah jong u har khu lam ho tabang khu touna hoi tah hin dohpi uvinte. Third class meithai ho hoi le. Me sodohpi o, galta sodohpi ven, soldoh vin, soldoh vin. Hiche khu judoh lhon a thoh a thoh lel chu. Namu chu la na, Pathen hoi ve chu soloi. Ken vang ta kasei chu. I gamsung, houbung sung uva, i bolkhel lenpen tau hi. Pathen in angailut, eihon i ngailut jou lou jeh uva, pam la ngai koi ho hi. I bolkhel pi u. Adih tah sei dinga leiset a ngailutna chang jou lou, society community ngailutna chang jou lou ho hi Christmas teng le bu aneh masat diu. Touna hoitah i tousah diu. Hiche teng le chun alung anhei diu. EC hon pan tau, Bijang hon pan tau. Tukum Christmas le nahai u le kei koma call hin bol. Ken naseipeh u ta. Ka chapa birthday ahi. Veng sunga ju don, lou ne, lou chang ne, drug number 4 kikap sese ka kou chu. Pung 9 a hung pan ba chu. Ka chapan, "He pa, ipi na ngaito mong mong a ju don ho ka birthday ka loi ho kou lou a, ju don ho chakham te jong san ho na kou a," ati chu. Tuna napa nabol hi, toutang ho bol, bol ngai ho ka bol lou hi. Jesu nabol ho ka bol e. Ka kipat uva chu pung 10 gei ta chu. Ahung jouse hi. Alhase lou khat cha umlou. Lhase tah hung na. Ne thian kichu. Le let kiti sing chu no ka. Ipi ba ba na ye na. It ko. Kei kan kut te. Hom ta kan mui ni sa ta lou chu ya pu. Ulai. Tu ti ka jing chu. Le kam hi. Nan kut ten et la ne sa lou hin. Van gam a Pakai in. Van golvah na lha dinga nan ko he kati. Akip. Thei dan chu ahung jouse neh thei chun len aman. Ka chapan, "He pa, houbung ho i kou sangin atong jo e." Atah, atah chu. Houbung ho chun sum kinei hen lang na kitam peh le pha di ja ta, cheng 10 po peh chu. Ta min ju ne ho chun na. Adan chu nikhat a ju don, jinga ju don na ding jouse ho, an mi ju kham teng le hung phal ho la na. Na hi la mong mong, ju kham teng le hung phal lai chu. Kei na so ve pa, nang pa ka kei chip kai ham. Na u pa hi ken sum ka nei it ni sa ham. Na don nom cha cha ka don sa thi chin he. Nang vang a kei chip kai le ne na. Ga ve nge yan na lai. Ni kei hin khoi ka lawyer ding a thingam kai chu ne. Ga thi ke cha ka thi. Phat ta ta jungol vei chu pastor pa sanga hung phal jo ai. Pastor pa sanga ka phal the so ta ti vin chu chenga hol hol na thi di ti. Cha hi ka thil mudoh khat um ai. Hiche nia phat na New Lamlen a hi ka kithan ai. Am jousen committee a resolution pass a bos. Solal hin dai dai i party lah uva cancel. Heu Solal, u Solal hin khoi kha kha chu i tham khom diu ve ti. Hallelujah. Chini a pat a chu New Lamlen a 12, 11, ija le va jong le koima chan ei cho ta lou. Lampi a i mo la, la khat pan. U Lal nang nei a. Phatthei dan u chu. On de dua u nga, i ka chu in mu pul, sorry, a ti. Bebal ipi i. Pathen hou kiti chu chu chu. Ju ne, ju kham jing jong, mi chavai jing jong chun. Ngailutna ngaichat chu. Pe ngai chu. Jesun, man bei a ka pe hi, man bei in hom un ati chu. Hallelujah. Chibai jong hi, maimai lou jong. Chibai jong hi, aman kipe lou chu. Ahivanga mi khat lampi a ma, oi pu kati, kipah ne ta. Amin kihe lou, amna jong kihe ta lou chu la na, min imu tam ta chu. Chibai in bol maimai jong khu pastor khat na ding ahi. Very, very. Na toh chu i ha na. E kati, kei chu la, ka het louna gam a ka che ham kati le, kei het a khat um ho ti chu. A pet pet na i sung lum ahi chu. Worship kiti. Christian hinkho kiti chu. Eima kisuhmil del ngai. Kitoh nam na ho toh. Na kitohsah diu chu tai. Kikhel kiti hi. I het chet jeh a kikhel bou. I mu chet jeh a kikhel. Nde tau kikhel khat kan vetsah diu. Tau ka che di chu. Ka che ding. Ahivanga. Hoilam khat ka phah teng le ka che ka ngah teitei di chu. Ajeh chu ka mit cho lou. Che te. Che nalai e. Che nalai dam. A. Ahile, ache nom le ipi bol ding. Che, che chu la. Che, che chu la na. Hoilam khat a phah teng kile teitei. Ipi na ba ngai tai. Akiche thei tapoi ti te hung kimu le. Mu chet jeh chu la. Het chet jeh chu la. Ka hung kile a khu ka kap am. Ka kap am. Ka che thei tapoi. Ka kap ve vo. Van kiche teitei. Kati la. Oi, Pu Solal khun bang a neh gu nam ti tu chu. Ne ti a. Ne na. Ha? Amen. Na che che le, na masanga em phat na na che thei talou. Na che che le kom khat thu ta na tu phat na na che thei talou. Just like that, na mu chet jeh chu. Kei mipa khat kahin ju ka don don le ka chate kahin thei. Kei mipa khat kahin, hinkho ka man khel a ka chate ka khanggui a ka set dei tai. Okay. Kei mipa khat kahin ahi ta hi chu gollhang hina kahin ahile. Ka chate hi aphat achang louva. Heart attack nga thi de ti ho chu min agel doh koi chi jom ta doh. Forget yourself. Nangma kisumil ta. Christian ethics is hindan ahi. Amen. Athumna. Amasa chu ipi kati? Ha? All Pakai a dinga. Dinga hin ding kati chu. Anina chu. Eima kisumil a hin ding. Abai, abai chu. Philippi bung 1 chang 21 a um chu. To live is for Christ. Mi, Jesu a dinga hin ding le, mi a dinga hin ding le, Christa dinga kihin. Athumna. Pakai Jesu hin dan chu. Kihilna thei a hin chu. Kihilna thei a hin. Jesu na bol jouse mi kihilna dinga hing ahi chu. Mi kihilna dinga hing ahi chu. Living exemplary life. Jesu na seipeh na ipi, follow me. First Corinth bung 11 chang 1 na khu Paul in ipi asei, follow me as I follow Christ. David iti hinam, a Christian life, Psalm 34:11. Pakai gin ji nahil ung kate pa, hung un ati chu. Ka ichate ju don ji hilou chu. Kingolsah ji hilou chu. Nang touna natousah nahil lou vanga, nachate hin, na action avet chu, nahin dan avet chu, na umchan avet ahi chu. Jingkah nilhah nachate hi, in a hi alungleng ta chu. A future ding uva alungjing ta chu. Alunggim ta chu nachate nahin dan avet na. Najinu jong future ding agel a, lagangtah meithai ding agel a, lunggim ta chu. Nakam a nahil lou chu, action a nahil. Sapte proverb hin, action speaks louder than words. Isei tho angin, i action pa, iboldoh pa hin, thu asei aging jo ahi ti chu. Iboldoh pa thusei hi aging jo ahi ti chu. Amen. Tu chunga i upa hi, koima chan asuhmil talou ding chu. Ajeh chu, mi hijat neh ding apohdoh a, Mi ijat phatchomna nei chu kon ama sumil tahdoh. Jacob taona bol a EC ho tarik 24 a pat a 29 chan gei a program kima chu akiti teng le ama kigeldoh teitei. Abana Jacob taona bol a akiti teng le Reverend Solal, Reverend Lalkhosei kigeldoh ta. Action kiti hi akiboldoh kiti mong mong hin. Thu asei hi non-stop chu. Amen. Tua jong hi bijang lang nagei teng le, jujoh nu number one a lungdong ding chu. Na pengthah mong mong a le, jujoh ho, joh ho, lou ne ho khun nan holmo masat diu. Ai, hoilanga um ta chu pa. Ipi ti ta tulai hung khat hi, adammo ham. Hallelujah. Keu te chun, vannoi mite dinga chu, athi a na kithan ding ta chu, hallelujah. Vannoi mite dinga athi nei ta chu. Athi kiti chu vannoi miten na man thei talou. Vannoi miten nan tohkha ta, na sopha talou ding chu, amen. Hallelujah. Hia chu Paul in, Christian should be light. Vah hi ding ti chu. Jui thei hi ding ahi. Kihilna thei ding ahi. Mi kihilna dinga hin ding kati chu. Hallelujah. Tua hi kachate kasei ngam ta chu. Live like me. Napa tabang hing tang. Kasei ngam ta chu. Napa sei bang sei tang. Napa bang pao tang. Napa bang a mi akinga hi tang. Napa bangin mi ve hi tang. Napa bangin Pathen ve tang kati ngamna chu ipi ham tile, ka life in asei ngam ta chu. Sei ngam ngai. Paul in jong asei ngam chu. As I follow Christ, follow me. Christa kajui ahi, kanungjui un ati chu. Evangelist, kaloi ho khat cha khan hi, kathusei nan jui chu gollhang hi chu. He pa, lhagao chu thu chom ahin, nanung kanjui le mi jousen eijabol in. Naneh neh na kaneh le, kahung kondoh sangin, ikile langin kathao chom tai ti chu. Evangelist khat nungjui kiti jong chu, alol, chia lut hi hoi hi chu, kidu hi chu. Jesu kajui phat a chu hon jong kanung an jui tai. Amen. Kanglhun nia pat a sagop in, sakhi in jong in jui a kin mo. Tuin kang chu, sakhi kape chu. Kitchen langa hon, nilhah naneh ding, ipi nadu, tikit nalai chu. Nahon nadoh kha vam ham. Chuchu chu mi le mi, mi chi vang ikibang pouve ti nai chu. Hallelujah. Nangho chu min nathupi jat jat chu naneh u chu. Naphun u jongle min nahouse nalai. Eia chule, oipu nadudu kisen, kisei kit lou hi chu. Uicha kingap lou che. Angol kaiya kadudu kasei doh. Veve lang, phante natiu, thao vang kana thei poi, malcha kaha neh poi, adang cha khoh poi. Vohsa le nga le ipi jong la khoh poi, atui pou la khoh he, kiti kit hi chu. Ale langa khu, hal themkhat ga kila chu. Atui pou la khoh he, kiti hi chu na. Lhoh hi, ilhoh hi, Jesu nung kijui pou, ilhoh jong hi, ahoi langa kichem chem jeng. Ijui pa kisuh pou le na. Akichep dan hi hoi hoi jeng chu. Amen. So that other follows. Pathen hing tang, najui di vat lou. Ataban, natong o, lhagao lo pa khu, ahat dan khu. Lhagao, lhagao, thabiu, chiria, munda, thambal. Thabiu, thabiu, phagani, phagani, nati le mi jouse nadelhutna, mi khat seh seh in thambal kichim khu la na, lhagao khu. Mi jan a jom, jong san seh seh khu kikhom a, aboncha kei a kailut. Ipi a chu chu. Mi tamtah lunglutna thei abol jeh a chu mi tamtah a kailut chu. Nahinkho jong chu chu di chu. Mi tamtah vet thei, jui thei, lah thei, pom thei a nahin teng le chun. Nangin mi nagahol ngai lou, min nang nan vet di chu. Nungah hoi ho khu i gollhang lai hung doh le, amai sel kit nalai ve. Taibang i thanom cheh kit chu. Ahoimo sese khu la amai sel kit lou chu. Da le le vin te ba kive kit lou hi lai chu. Ne ti a. Mi chu hoi pou pou le ave di vat lou ai. Cinema jong khu actor, actress a kisuh a, a cinema nop pou ai le a ticket kah di vat lou chu. Ahivang eimi ho cinema tho khu. Atho teni ala la la, ave di amu lou. Ave sese lunghang tah kile chu. Cinema tah kilou lou chu, sei ding, sei ding, sei tabang a, hiti chun he o, damsel in chen lang, ati chu. Sei ding sima sim chu. Eiho kihou tabang, natural tah kihou lou. Cinema tong kilou lou. Lekha sim tho tabang khan. Happy na hung ha, ti bol thu hi chu. Ti sanga chu happy na hung ha. Iti di chu. Cinema ita chu. Motion picture chu la. Naturality. Atahtah bol ngai chu la. I kap jong le. Ti ngai chu. Eiho la chu i kap jong le. Ka mat deh din tun an amit leng i vet le nui hiu ho jing. Camera masanga hi thei lou chu. Hiche a ken eimi film kiti ka vet popo a tho sese ban goal da vei dik bu ka lung la. Tha tha chu. Nangho jong nei mai thei chu na, kei a seidoh a ka pan nangho a gel a na pan ho chu. Meilhon cinema tho le kikap ahi chu. Cha khuji atiu chu ka vet chu. Ka chaten ve ve ven tin ka jinu kisan mitlhi athi ti. Ipi Meitei film po chu na vet na na kap kap ham ka ti chu. Thim a, na vet lou ji ahi ti chu. Ani khat an lha ho, abul a pan a kan vet chu chapa, alunghang pa khopi na ka pon. Sadananda in an toldoh uva, akikal lhon chu. Bol thu ahile kihe keu ko chapa i sung jou sa jeng ahi chu. Ipi a kasa mi lung la thei a, abol ji uva chu min avet chim lou ahi chu. Christian hinkho jong chun mi vet nom, mi lung la thei a, i pao va, i hina, i neh, i dona le, koi ham na jui lou ding. Sei seh seh lou pi chu. Hin dan i thip ma le min vet nom ji. Ka inneipi toh bazar a ka che a, aman thil ala jeh a ken bag a ka ga het ji chu. Moreh bag a ka het ji. Aman copy an la le ken ka hetpi ji. Anunga ken bag ka choi a ka to. Aloi ho khat bazar a na tou in ti kap chu le keini um chan ve. Ahi chu jan lha chu aloi pan kangthon a pan alho lai chu. Amani a le keini chapter chu kitoh mo val he chu. Keini a le chapa kingai ta ken bag ka chu aman an le lut ji na. Ama masanga a purse neo cha kichai a cho a pang kei alu a ka pan chu. Na la na se. Arirang sanga nal hi chu. Nal ta kan bol. Tan chu kei jong chu phalesi le Salman kiha bol, Salman Khan dan a ka kingaito kei jong. Nal tan. Aloi khat hi, jan lha a, aloi pan kangthon a lho lha chu lha si chu. Mi a nu pa pa, ta hi kijona. Khat genthei nong khat ahetpi a. Khat in acho a khat in ado a, anunga jui le. Khat ji kum ijat tei ji kinei ta, khat tei chang i ji pan, i touna mun a jong i hing ve kha lou. Genthei tah sun hilou kei a sum kilo a, i polut jouse man chu nani. Aju akham jong le um thim tah ta. Lupna kona i lho lha te khu vu ja tha thei lou. A testimony chu keini koma sei, tuti kah phat na keini jong me ka cho lhon ta lou, ka kinungle lhon ta. Na hinkho adih lou lai in chan nupa kitoh khun aloinu na mu se ama dinga parasite chu natna len tah. Nupa pa hovin kaiya che khu. Na jinu nang hovin na kaipi lou jeh khu, hovin na kai se lama na mitlhi kithi chu. Nang jong hung le o, ka ji jao le ati chu. Nupa camp abol kit hung le, meithai sese kap kichu har kho lam ho loi khun ma. La, meithai camp abol. Nupa camp abol le meithai khat ajao. Ka jipa ka geldoh na nom mo ba loi pu kei. Jao da tang na che tang. Kikham jou lou chu. Tou teitei in kati thei lou chu la. Min nupa lhingsetna kikoi ave na meithai khat avet vet kichun meithai nu torture kabol nai chu ka jaosah lou che ta nom mo sa hin kati chu. Na jinu a meithai masanga meithai sa he tang. Meithai thotho na ve ta i chu pasal i thi masa chu angaina. Nga la le tang chi masa na ve ta chu, pipi jong le. Na ma chi a le na jinu khu mi chang kit na lai ti chu kihet. I dom ta. Meithai jong mi tulai a, ama thi ma jipa thi ho hi. Phatah tah a na thi nung teng le me kaman bol u khu. Nang umpi lai sanga hung hoi na lai ti chu. Du chat chat na hung kipan diu. Ha? Bol tu mi phala se le experience hita chu la jat jat nan bol thei bis. Hi so jong chu gel ji tang o. Kihilna thei a hin teitei dis. Amen. Hallelujah. Tua hi aphalou lama mi na hil hija, oja na hija. Tua hi na pengthah phat na chu aphalou jouse nang jeh a kihil dis. Ka loipa kum sot tah ju kana donpi hin, Pastor Solal keima ka jauvin. Hinkho aji toh, cha toh phatah tah na mangin, o, khai ka kipapi val hi, kei jong tuni vang hilai muna ka tou tou le, ka gei ding ahi ti chu ve ta. An gel di chu. Kei hi mo ko muna ka tou tou val ka gei ding ahi ta. Kei koi tai um thei kai poi. Ka loipa bon ka det mo ta hin tua hinkho hoi tah ji a cha toh man thei ahile. Huhhingna thu vang hi ngai teitei ngai ti chu mi duchat thei ahin di chu. Ta, tong film star hon doh tet tut na na. Ela ha. Doh tet tut na. Abon chang kimu lou na. Kei khat khat an bol, an bol tu chu upai nei vang najinu nasumil jou chu. Eiho ji hon khuso bol thei ngap lou. Ni bol thei nun an bol tu chan. Tut, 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 ti le, i cha khu. Najinu langa ho khu nasumil jing chu. E tia. Koiham a hoi ve nom lou. Koiham mit toh kituh ve nom lou. Koiham lungthim toh kituh lou, ne nom lou. Na. Hello? Akhote le tuni najinu lung toh kituh in hing in lang, nachapen um ding hing in lang, napen khompi ho, nachen khompi ho, na insah in lang vet nom ding chun hing tan. Hichu Christian hinkho ahi. Mi kihilna thei a hin kiti pa hi, tulai kaha sei nom pen chu. Amen. Thusei tamtah jong hin min, tua Pathen thusei tam chu. Ipi a min si ham hang. Thil neocha cha min si chu na. Konkhat adudu akisei jeh a min si. Konkhat nungah khat akijen sahsah jeh a min si na. Konkhat meithai khat toh kon akikha khum a counseling abol jeh a min counseling bol a gel thei lou chu. Achom beh counseling a chelhah hin tah tah ginmo kit chu. Hello ham. Min tahsan thei le, mihem kihilna thei ahi ding jeh a chu kei vang chu, numei khat counseling kabol ding ahile, numei khat dang atou ngai chu. Ijemtia, atou lou ahile, kot hon tete ngai chu la. Mi ginmo thei a hinkho man lou ding. Pathen thusei in tin, nupi e mo la khut chung, atahsa chung khan, akhut ngam in tin, koi chu nahi ta? Koi ta najipa chu? Aga be chu, ajipa langa khu tou e chu, athanom hi chu. Iji chu in itham le kho lou chu, min an tham a le connection um ahi chu. Electric current khat chi chu na. Ta kham pang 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 pang. Ti bol ni mai chu. Na. Hung ti so ahi chu. Lam sopi. Achompa, asaopa ni na leng ahi chu. Tah tah chu na. Hello ham. Hindan them lou, mi ding thei, gel thei lou, vet thei a hing lou, vet jui thei a hing lou, kihilna thei a hing lou kiti chu Christian hinkho lou. Matthew bung 4 chang 14 a khu ipi asei em, bung 5 chang 14 a, "You are the light of the world." Min torch light a vah le vah a, vah chu min ajui chu la. Koima toh kama torch light sanga ama masa um. Namu kha vam bianga atoh kama ama masa. Umlou chu min vah ajui chu. Ipi asei nam ham, vannoi jui dingin hing in ahi chu la. You are the light of the world. John bung 8 chang 12 a chu, "I am the light of the world," ti chu. Hallelujah. "He who follow me will never walk in darkness." Kanungjuipa chu muthima vah lou ding ti chu. Amen. Sola le bola vah ham, avahpa kajui jeh a kavah chu. Light khu ladoh a le athima kium jing. Neh thei kasei chu. Jesu jui tah min najui ding chu. Jesu navet le min navet ding chu. Jesu seisei nasei a le min naseisei ngai ding chu. Jesu bolbol nabol a le nabol jouse min phasah ding chu. Jesu tohtoh natoh a le min natoh hu ding chu. Chu hi practical tah Pathen jal a kahin mu ta chu, ka experience ta chu. Jesu bolbol kabol jeh a tuni hi min Solal tah kou bou chu. College kache jeh lou pi chu. Kajilna san jeh lou chu. Mi het sanga sang jo kahet lou chu kei. Pathen thusei la kahetna mol pen third class kahi chu kei. One of my success, secret of my success ipi ham, I look at Jesus. Jesu kavet jeh a kalolhing chu. Jesu ivet poupou a le kilolhing jing. Sam 34 chang 1, Pakai mai ven, namai vahseh ding ahi, namai jum beh lou ding ti chu. Jesu phatah tah ivet poupou le min ivet jing chu. Inung ajui jing chu. Nangin, alhangpi a miching ho umna umlou, miching ho touna toulou, mingol ho touna ngana natou a, mi duhdah lou ho kikhop khopna najao a, mi duhdah lou ho tou touna natou a le koin ba najui dam? Nang hin jui mi kiti chu achavai dia kigo hoi ta chu la chu chu. Kaphal lou pi ba chu theng ta, camper jouse kaphal lou chu. Ajeh chu Pakai in ipi thu najah tau. Najah masang tabang talou ding. Hallelujah. Nanom nam? Nanom nam? Prove that I preach. Kasei hi prove dang natahsa, nahinkho a na. Hello? Panna bei a, budget sutna vale le a. Christmas a kithet go loichal alhu vum leu pa banga umlou ding. Vetjui thei a, hin thei thei ngai chu. Amen. Hallelujah. Mi eijeh a hung kitilkhou, mi eijeh a hung kipa, mi eijeh a hung thanop, mi eijeh a hung haldoh kiti chu hin lom dan ta lom lom na. Ken jeh a nungah ho jut kema kasei, nungah ho. Na thilpoh hi vannoi kipalna ahi jeh in na thilpoh hi phaten kipoh tup uvin kati chu kei. Nungah ho ka pho chu. Doh tet tu na chi loi. A thilpoh la mel uva, gollhang khat nunga, jam ha to uva, beh chen a koi kit nalai chu. Gari tolpa khun a gari tol he talou chu. Pum changa sadoh hi chu. Hiche kisan geldoh lou numei chu i gamsung uva tam talou ta chu. Ne thia. Soi kasei a min, aseidoh uva le tia imu da chu. Nungah gollhang kon khat. Tuibong ho khun asei uva le, Solal kou lou hel de ti. Ama kichepna dinga Kuki ho um ham ati ve ti. Akei dinga CID ma atam tam kit ve tu, akhoh ji dan dan hi. Adan hi eikou got dan u chu. Mi asosal uva le atin. Midang khat akou ta ve ti. Kei la kalhaset lut lut na kaka kho uva kei chu. Tin kathangvah chu ken mi ka it jeh a kasei chu la. Hiche jamo thu kasei lai lou. Hilou, nachanu khat, gollhang khat koi hen lang chu chu apan mu le, iti, avei lou doh. Mi cha vang kahe, kacha le, kavei teitei in ahung lhun le, thu kasei lou pi ken, kavei masatna, terasi ho mi bol katho ti chu. Thu chu keiho sei ti chu, natoh masat be ti chu. Keiho lang terasi ho. I vei a, vei ti cha i vei a le sei ding um doh e ti chu. I vei lou le sei ding um e ti. Hiche khoa chu hung seilen kahi chu kei. Tersing College a hung seilen kahi chu kei. Helou. Tersing University a master kala chun helou. Bol masat ding. Ol sei ding ti ho kahi chu. Khatvei Kakching Bazar a pat a ho kahung tou le, eimi numei khat hi Kakching lamkhai a hung kaldoh chu. Vo kati. Bus a katou a chu kapum changa kati hi chu. Kavoh nom val. Singtang kasei pop lou pi chu. Ipi ti vam. Atongpa. Ami banga chu angalpeng beh jo hoi le kati chu. Angalpeng chu la va va re. Kikum phahna khan chu adih na. Jamo nou la chu va doh tet tet nai lang. Taif ting ati ho. Sangkhol. Apa, apa. Iti kisem tahsa jouse chun pa hui chu. Anumei hina jouse chu pot chu. Hung kal tou. Kachapa pa mun lon alen pa toh katu. He pa, i voh dam ati chu kachapa. Kakituh chat lon chu i voh dam. Kagadin a kasei chu. Koi cha nei. Koi mi nei kati. He pa, eimi kahi chu la. Ipi ti ho. Phat vena nahung kivet lhon kati chu. Bus sunga tou jouse hin koima chan. Midang vet toh nang navet chu. Mi vet dinga hung doh nei. Ibola nanam najuh ham. Tuni bus hi popo le nang kiti hi mol nalo a nam lou de kati. Ayong, adah tapon. Noi lang ave. Amut kichai chu. Switch off ma kakoi chu kalunghang. Kaga meh thim chu. Kajachat val chu. Kasopi jong hilou maithei chu kaphung kachang lou bit. Ahivang a nam khat hina chu katom chu. Hiche ho tabang jeh a inam u hi ui ahi. Min asei sei le ti chu kapohnat chu. Pa mun kachapa man i voh dam in ti kit nalai. Kakituh lhon dan chu kade. Ama dinga phalou, anam dinga minset nei chu. Kuki khat avei san jeh a mi jousen, Kuki vei a ui e ti ta chu. Bijang a nahoi a Bijang minse chu. Bijang hi bol najoh lele uvam. Ijat a nakikhoh ta uvam. Chu chu kihel ngai chu. Amen. Hello. Chi khang tau te. I khah tau chu na. Nang didi jana chu naloinun phone ahin bol chu kei ko. Phatah nanui angai e ti. Hit list a um ahitai ti chu. Kihilna thei. Hin kiti hi athupi dan na. Once nadam sunga, nansah nanlhah dinga, kihilna thei a nahin doh le, na duty nachai ta chu. Nathi nung jongle thu asei ti chu. Amen. Min nathi nung jongle kihilna anei ti chu. Kavangphat dan e. Tua thil khat kadal chu nei taopi ta. Phatecha kapengthah, phatecha Pathen kouna kachan a, Pathen solna kache ta chu na. Tuchan geiya hi Pathen loupina dia, min selou hela Pathen in eipui ta chu na. Min selou hela ka chapter hi kachai nom chu. Good beginning, hoitah kipat ding. Good running, hoitah lhai ding. Good ending, hoitah kichai ding. Pathen thangvah na. Hichu katup chu. Paul in chuchu apha chu. Hallelujah. Tup tau. Itup le kimu chu. Vaicha tang kho lou pi chu. Lekha nathem uva service namu lou jongle pon ahi. Hoitah in hing ta. Kitup tah in hinkho mang ta. Nahet lou kah mi tamtah. Na student tamtah. Chena ipi na pen ding, lungpi na pen ding. Mihem hi lamlen a iche jongle khun ihet lou kah mi kihil chu. Ihet lou kah mi kihil chu. Mi ihet lou kah mi kitilkhou chu. Ka kipana khat hi. Solal kiti maimai hi touthang tamtah na monpi chu. Oi Pu Solal hung ding ahi tile thu isei masanga mi ana kipah sa ta. Phachom lou ang chu. Adang jong hi chu umdan chu kati. Moltu lang ho khun na iche a le. Iche masanga khu, isopi ho kipah ta. Adih tah kol langa khu iche dih dih le ipute tam chu. Tu chunga hung pa hi. Acha phaten na kivo vo, itupa hung ding ahi ti. Kol langa khu acha thina lai chu. Phai langa ipute ho koma iche le. He pu na achal chal in ne tile. Jing le na pinun ju ding ti chu la ti. Haokip ho jong masang lai, Haokip tah kilou talou pi chu ta. Acha kisei pum le ju ding lang kho sei thao. Jing le na pin ju ding ti chu la. Masanga chu le. He pu na acha tah chu hoi ne, ti iteli a na kipu le kichai chu la ti jing chu. Isei chai le teli le kipu jing hi chu. Ya he kol langa kache a. E, pute Telsing ho jong hi. Christian nahi masang uvin na pha uvin. Christian nahi pha uvin la, la di khat chang nang ti ve. Kati chu. Phailin hon, na sei sei chu adih bou ve, tiu chu na. Atoh bou chu masang ngai pute khang lai chu na, kihon neo lai a chu. Tuchan nupa hi, kingaisang dan chu, atute che che na chu atah bou, iko ko chu akhet jing chu. He pu, na vohcha tah kha, nou tah kadei e, ti kipu tah katu, ti kipu tah hi jing chu. Ta chu, he pu, na vohcha nou tah kha hoi ne, ti, na pin vale teng le, na upa boarding school a fee pe na ding ahi ti chu la, ti chu. Ei dinga chu chance mong mong lou chu. Tulai a vang hi, pangal se se ai pu, ei mi lang pangal a ha pun da de ti. Muslim mi tamtah ola yo. Ko hi kihin point thum bou kisei nalai phat kichai kit ta. Pathen thu hi kasei teng le kei nangho jong angai ho jong thu chom chu asei pa kei jong kakipah jeh ahi. Phat che lam kahet ji lou. Ihilna thei a. Ihin teitei. Amen. Okay. Alina Christian hinkho hi ipi mong mong ham. It's a life of profit. Phachom tah a. Phachom tah a hin. Leiset chunga hi thil ni um chu loss or gain. Man, to, phachom, phachom lou. Ni sese um chu leiset na. Paul in ipi asei em Christian ho ahilna khu. First Corinth bung 6 chang 12 a khu. Kei dingin ijakai bol ngai ahi, ijakai phachom poi ti. 10:23 a. Kei dingin ijakai bol ngai ahi, ijakai phattou nai poi ti. Ipi ham concept chu. Aphatchom le bol in. Aphatchom ding le jaovin. Aphatchom lou ding jao hih in. Aphatchom ding le sei in. Phatchom lou ding le sei hih in. Aphatchom ding le ven. Aphatchom lou ding le ve hih in. Aphatchom ding le nen. Aphatchom lou le ne hih. Jesun jong phatchomna thu asei khu la. Paul chu koi kit u te. Ajuipa Jesu thusei ngai kit u te. Jesun ipi asei em. Matthew 16:26. Nu leiset pumpi nei hen lang. Ahin nachan le ipi phachom ham ti. Ipi ham doi khu. Nahinkho hi aphachom in mang in ti nei chu. Pathen ho ibola kaho ham, aphatchom jeh chu la. Bible ibola kasim ham, aphatchom jeh chu la. Ibola katao ham, aphatchom jeh chu la. Ibola thilpha kabol ham. Kathilpha bol sese lou chu kei ding aphachom. Solal kakithopi theina pen chu, thilpha kabol, kei thilpha kachan. Napeh le, napeh mama chu nang kipe ding. Chang natu le chang na chu. Mai natu le mai naneh chu. Changmai natu le changmai naneh chu. Jonglha natu le, kum ja nam khat jonglha naneh chu. Aphachom. Upa khat na chu na kholai phachom a. Ha? Kholai len phachom a. Janva phachom a. Geita lut phachom a. Inu sese kijam sasa in, jan khova kei a, mobile meh khova kei chu phachom a. Bible a jao lou pi chu, ahivang Bible in question abol chu, Christian hinkho kiti hi, phatchomna tah hinkho ahi. Jesus lived profitably. Phachom tah in Jesu ahing e. Hijeh chun anungjui ho jong phatchomna thei a bou hin ding ti chu. Dukan bol jousen ipi ham atup khu. Atong hi chu. Moreh a kivei numei khat hi. Neu lem le nang te, oi pu. Lungdon man a kakivei ahin, Moreh le Laikah hin khatvei chang katong khapoi ti chu, ahile kivei khalou, kivei la ngam mong mong lou chu. Ken ama koma kasei chu, nang bou nahi, tong lou hela, lunglut tah a kivei thei hi, nang bou nahi. Khache a kahou. Atia, angah theilou, ache che kiti chu, aton jeh a che thei. Thil khat chu ibol a ton lou ahile koima bol jong. Tang very question chu, naneh, nadon, nabol, nabol jouse chu, phatchomna napeh ahile bol tan. Malcha, ama neo pen a malcha naneh neh a, aphatchomna ipi um am, nagil pat chu. Talap naneh, mouth cancer. Raja naneh, mouth cancer nalo chu. Christian khat hita chu nangol da ham? Christian louvin van min, phatchomna medical term a study abol a, ichi neh a, ichi sukha, ichi neh a, ichi atongkha, ihat, ilungs, ithin, ilung, ilol, nasal, ina akui, ear, atongkha itamin, doctor khat in jong achate ahile achate naneh lou pi chu. If it's so, why not Christian? Christian khat chu iti dan a, imanna thei a chu kipei ding ham? Hilai nahung masanga chu ipi ham boina boina? Ipi naneh ham? Ju na, phatchom ham boi? Aphatchom le kihong jing le kakipat kot chu la. Ipa chu lona len so, kile kichai. Phatchom lou. Ahi chu vannoi leiset, whether Christian, whether none. Christian jong, non-Christian jong, even government in jong aseidoh hi narcotic hon amat hi ipi ham? Ju amat, drug amat, chemical amat. Amen. Narcotic. Na? Hello ham? Y Y W W Y. The world is yours. China ten, leiset hi nanga ahi. China ten sei chu dih ham? Satan in, "The world is mine." Leiset hi kei a ahi. Jong san jong hing vom. Nana thi kikap di chu nikhat tin. Nikho khat tin la Satan hi Pathen in thi kha va hen tup chetna dark cell a koi di. An ladoh kit di, meidil a lelut. Don't believe it, what the world says. Vannoi in asei hi tahsan ding lou chu, jui ding lou chu. Amen. Drug naneh a economically na insung effect ta. Lou phalou naneh le physically, mentally retarded na chu. Na lungthim jong boi ta, na tahsa jong asukha ta, na lim jong normal talou. Dina, dina boi. Nahung masanga ipi nabol am? Ju kadon. Pham. Nen chen khangam. Bina pana chena na chena. Cheng lou na chu kihet ta. Na lim jong hithei talou. Jole lim kilai ten ti kha na ta. Kila ngam lou. Kadam lou chu. Bad produce bad pictures. Aphalou in ilim jong ahoimo sa jing. Nang le ipi na nabol le nahung masanga? Ju. Ju, ju. Oh, ju, ju. Mi suse. Mi thin ne. Gilpi pat. Thin le lung ne. Ju, ju, ju. Bing suse. Lim le mel suse. Ju, ju, ju. Number 4. Gati kit na lau cha chavang ku na. Asa ho le ngai ho thakhat. Ai solo na ga support kit lu cha ka nuisa cha. Khatvei ben vei la o stage a ho. Ken phatah a camera kana la. Ka ngaida chu ken. Ju jong va choi ngai lou, la choi ngai lou, aju a min pat ngai lou. Amen. Na vet ding, na khoi ding hilou. Pasal nai chu tunin. Atong ding only profit. Keiho phung ho hi. Aphatna khat um. Business spirit kanei. Keiho hi natohna ding punga kivoh le, kakong na jeng chu keiho phung ho hi. Natohna ding punga ka tang, tang, tang. Ling ne, ipi punga mo te, hepa, tuna houbung in natoh de ti chu, kates, kakong be dam lang kikon le phadi ya. Jing jing ka bu nehna ding pungan voh kit tau chu. Ling ne, ipi punga mo te. Tuna houbung mite nehkhom nei de ti chu la. Kikolo le to, kikolo ita. Jana kong na chu dam jing. Atun la chi ding, atun lou la chi lou di ti. Na. Touthang chapter 1 verse 2. Nahet ding khat hi ka upa ipi jeh a seilen chu. Ahet chu, mi vanbong nesa hin tin ahet. Aman leiset bong ine, aman vanbong ane kha ta. Akha ching a ching hi chu. Hallelujah. Keiho la, keiho ka kitham lou le, nahon tham thei lou chu la na. Ka seinom chu. Lei lama hin dang, lhagao lam hinkhoa jong, thil hi aphachom a bou boi ding. Jesu hi abol jouse hi, mihem manna ding jong agon lou, mihem manthaina ding agon lou. Jeremiah 29:11 tha, athil gon kimu. For I know I have a plan for you, not to harm you, ati chu. Na manthahna ding thil kagon poi. Thil gon khat vang kanei e ti ken kakihe ne, ati chu. Hallelujah. Khatna, plan to prosper you. Na phattouna ding, ati chu. Hallelujah. Na khantouna ding. Plan to give you hope. Na kinepna thei. Hallelujah. Na kinepna thei tina ahi tai. And future, khonung chan geiya dingin, nang dingin thil kagon e, ati chu. Hallelujah. Nahet ding khat, loss, manthahna jaolou. Pathen neilou tia khat gasim kit u hite. Proverb 8:35. Proverb 8:35. He who finds me finds life. Keima eimu chun hinna kimu ahitai. And receive the favor of the Lord. Pakai khohsahna jong chang ahitai, ti. 36. But he who fails to find me, keima eimu phalou, eidonlou mi chun hurt himself, amanthahna ding bou akibol doh e, ti. Amen. He who hate me, keima eimuda chun love death, thi adei e. Pathen in iman deh dei lou pi. Amen. Christian hin khat kiti chun loss manna ding mong mong akeng ason lou, chat lou ahi. Joseph chu namu chu la na. Min sin ni dia chat lou chu la. Potiphar nei pon ni lupi. Gim nei chu la hoi la hoi hi a mi. Masang lai leng ho chu sei vai le. Ahoina jong mi akhal ding, adam theina mi akhal ding, chihna jong mi akhal ding. Hitabang mi lou chu lengnu apang thei lou chu. Esther lengnu chu ve tong o. Ana na. Leng kai chu la, lengnu kai chu la. Mo leng hi thei lou chu. Leng numei kiti chu ima jouse kisuh ti nei chu. Hiche khat in nei lupin kiti chu na hoi lou a na ja man diu o. Asei masanga phat mo le. Sei da tau te. Hiche a chu. Ipi asei em? Joseph ipi asei em? Iti donbut na. Kapu hin, najipa in ti da ta chu. Kapupa hin, Egypt gam a thil jouse le a insunga gou jouse kei eive suisah e. Nang chung bou a bou mo kapoh lou e ti. Ahinla, tahsan umtah kahi a, hitabang thil melse tah hi kabol a, Pathen chunga chonset kabol dem ti. Joseph in athil mu hi, chonset kiti hi Pathen douna ahi ti ahi. Asa ngaichat kasubul in ahile, Pathen douna hin, kei dinga kaminsetna hi, kamin suse e tina ahi chu. Natahsa sese suse lou chu ju in. Namin jong asuse, nalim jong asuse. Chuchu profit umlou chu la. Christian hinkho kiti chu phatchomna hinkho ahi. Live a profitable life. Phatchomna thei a hin diu. Pathen in tuni sun a hi tamtah isei le kihai chu. Point lhomcha isei le kihai noi talou. Chu hi kimoh sei lou bou chu. Monday a pat a, tuni a pat a, najah chai chai a, bu neh kon nai jong. Kathusei hin natoh a le ibu neh dan jong kikhel ding, nabu vel dan jong kikhel ding, naneh nadon jouse with reason, lunggel puma naneh a, lunggel puma natoh a, lunggel puma nakal nasun teng le, nakal nasun sang, masanga khu gel masa le chun naboi lou ding. Bible in ipi ham cha sapte na chun, "Look before you step." Nakal naseh masangin, nachotna ding sam. Adih, adih chu. Miching chu, nachot lut masangin ve in. Nachot lut jou a nakisih sangin, nachot masangin, vetup masan, vechen masan, tina ahi chu. Hiai thu hi, ijah ho, ikiseipi ho jouse hi. Practical theory a che ding khat cha umlou, practical ngen a iche diu, Christian hinkho kiti chu, hiche chu ahi chu. Amen. Jing jongle inei nalai ve khoh poi na, jing jongle tampi sei nalai diu hin, kasei me nai le, huhhingna dan thum jong kasei nom ahi. Amang thei huhhingna, amang lou hel ding huhhingna, Chuteng le future huhhingna, tutua huhhingna, achesa huhhingna, ti hi dan thum jong hi um ahin. Kasei man a le sei inge katin, kasei man lou jongle Christian hinkho jeng a chun che u tin o. Chuchu iche ding dan u tin. Kakipah in abonchauvin Pathen phattheina boh hen lang.